Hallelujah. Amen. Il ne se fatigue pas. Everybody continue to pray and be tired. To pray and never be. Brother and sister, continue to pray and never be tired. Hallelujah. And never be tired. Oh, continue to pray and never be tired. Continue to pray and never be tired. Brother and sister, continue to pray and never be tired. Hallelujah. And never be tired. We will continue to pray and never be tired. We will continue to pray and never be tired. Oh, we will continue to pray and never be tired. Continue to pray and never be tired. MFS continue to pray and never be tired. Oh, and never be tired. Continue to pray and never be tired. Oh, continue to pray and never be tired. Brother and sister, continue to pray and never be tired. Oh, continue to pray and never be tired. Brother and sister, continue to pray and never be tired. Hallelujah. And never be tired. Oh, I'll never be tired. I'll never be tired. Continue to pray. I'll never be tired. Oh, continue to pray. I'll never be tired. Brother and sister, continue to pray. I'll never be tired. Brother and sister, continue to pray. I'll never be tired. Children, continue to pray. I'll never be tired. Children, continue to pray. I'll never be tired. We will continue to pray. I'll never be tired. And my friends, to continue to pray. I'll never be tired. And my friends, to continue to pray. I'll never be tired. Oh, hallelujah. I'll never be tired. And my friends, to continue to pray. I'll never be tired. And my friends, to continue to pray. I'll never be tired. Brother and sister, continue to pray. I'll never be tired. Brother and sister, continue to pray. I'll never be tired. And my friends, to continue to pray. I'll never be tired. And my friends, to continue to pray. I'll never be tired. And my friends, to continue to pray. I'll never be tired. Brother and sister, continue to pray. I'll never be tired. Brother and sister, continue to pray. I'll never be tired. Oh, every day. I'll never be tired. Oh, every day. I'll never be tired. Oh, every time. I'll never be tired. Yes, every time. I will never be tired. Yes, every hour. I will never be tired. Oh, continue to pray. I will never be tired. The church will continue to pray. I will never be tired. Word of Christ will continue to pray. I will never be tired. Children of God will continue to pray. I will never be tired. Children of God will continue to pray. I will never be tired. Children of God will continue to pray. I will never be tired. Word of Christ will continue to pray. I will never be tired. Word of Christ will continue to pray. I will never be tired. The children of God will continue to pray. I will never be tired. Children of God will continue to pray. I will never be tired. Israel of God will continue to pray. I will never be tired. Israel of God will continue to pray. I will never be tired. Oh, every time. I will never be tired. Every day. I will never be tired. Oh, every hour. I will never be tired. In the night. I will never be tired. In the day. I will never be tired. In the morning. I will never be tired. Children of God will continue
to pray. Children of God will continue to pray. Children of God will continue to pray. Oh, every day. Oh, I will never be tired. I will never be tired. We will never be tired. Oh Lord, we will never be tired. Children of God, oh, we will never be tired. Jesus Christ, we will never be tired. Jesus Christ, oh, we will never be tired. Oh, the Holy Ghost, we will never be tired. Holy Ghost, we will never be tired. The Holy Ghost, we will never. Children of God will continue to pray. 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 Oh, children of God will continue to pray. Children of God will continue to pray. Children of God will continue to pray. I will never be tired. Hallelujah. I will never be tired. Hallelujah. I will never be tired. I will never be tired. Sortez
Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Sing Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Sing Alléluia, Amen. Oh, His name. Oh, His name. Oh, His name. Béni soit le Dieu d'Israël. Béni, béni, béni soit le Dieu tout-puissant. Oh, béni soit le Dieu d'Israël.
soit le Dieu d'Israël. Béni soit le Dieu tout-puissant. Béni soit le Dieu tout-puissant. Alléluia. Amen. Alléluia. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. We worship you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Adonai. King of Kings, we worship you, Lord. You never fail, you never change. You never disappoint us, Lord Jehovah. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jehovah. We give you all glory. Praise you, Lord Jesus. We honor you, Daddy. Glory unto you. Thank you, Holy Ghost. Je me livre totalement, tu peux m'utiliser. Je me livre totalement, Seigneur Jésus. Je me livre totalement, tu peux m'utiliser. Je me livre totalement. Seigneur Jésus, je me livre totalement, tu peux l'utiliser. Je vais voir tes désirs se révéler à moi, Seigneur. Je me livre totalement, tu peux m'utiliser. Je me livre totalement, Seigneur Jésus. Je me livre totalement, tu peux m'utiliser. Mais voici devant toi, ma vie est entre tes mains. Je
papa, élève à moi, Seigneur, je mérite totalement. Seigneur Jésus, je mérite totalement. Tu peux m'utiliser, je mérite totalement. Seigneur Jésus, je mérite totalement. Tu peux m'utiliser. Moi, mon cœur, papa, oh, ma vie, Seigneur, comme un sacrifice vivant. Alléluia. Projet, papa, j'ai les plats sans mais je mérite totalement. Seigneur Jésus, je mérite totalement. Tu peux m'utiliser, je mérite totalement. Seigneur Jésus, je mérite totalement. Tu peux m'utiliser. Oui, je te célèbre, je veux me prosterner, je veux proclamer ta majesté. En toi tout n'est que grâce, tout est admirable, que tu es si grand et bon pour moi. Oui, je te célèbre et je me prosterne. Je vais proclamer ta majesté. En toi tout n'est que grâce, tout est admirable, que tu es si grand et bon pour moi. Je mérite totalement. Seigneur Jésus, je mérite totalement. Tu peux m'utiliser, je mérite totalement. Seigneur Jésus, I give my life to you, for you can use me. I give my life to you, my Lord Jesus. I give my life to you, you can use me. I give my life to you, my Lord Jesus. I give myself to you, you can use me. I give myself away, my Lord Jesus. I give my life to you, so you can use me. I give my life to you, my Lord Jesus. I give my life to you, for you can use me. I give my life to you, my Lord Jesus. I give my life to you, so you can use me. I give my life to you, my Lord Jesus. I give my life to you, for you can use me. I give my life to you, my Lord Jesus. I give my life to you, for you can use me. I give my life to you, my Lord Jesus.
I give my life to you. For you can use me. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, King of Glory. Thank you, Ancient of Days. We give our life to you, Lord. We give it to you, Lord Jesus. We give it to you, Lord Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, King of Glory. As we are singing this song, I see that it is written, they said, I give my life away. But the Holy Spirit is telling me, no. Don't say I give your life, you give your life away. Because I've seen some occultic people, they sing it like that. He said, don't say you give your life away. I give my life to you, my Lord Jesus. I give my life to you, my Lord Jesus. Hallelujah. I give my life to you, my Lord Jesus. I give my life to you, so you can use me. You must know who you are giving your life to. Don't just give it away like that. You must know who you are giving your life to. Anglais dit, je donne ma vie, j'ai donné ma vie. Mais pour qui? Et quand on est en train de chanter, l'Esprit de Dieu est en train de me dire, non, il faut dire, j'ai donné ma vie à toi, que tu peux m'utiliser. Alléluia. Tu dois savoir celui que tu donnes ta vie à. Parce que j'ai déjà entendu les occultes qui chantent cette chanson aussi. Donc, il donne leur vie à Satan. Il a donné ça. Il ne connaît pas même celui qu'il a donné. Alléluia. Donc, tu donnes ta vie à Jésus-Christ. Tu donnes ta vie, je donne ma vie à Jésus-Christ, qu'il peut m'utiliser. Alléluia. I give my life unto you, Lord Jesus, so you can use me. So you can use us. Thank you, Holy Spirit, Lord Jehovah. Thank you, King of Glory. I worship you, Jehovah El Shaddai. Thank you, Holy Ghost. Thank you, King of Glory. Thank you, Ancient of Days. No, it's not an easy road. No, it's not an easy road. But Jesus walked beside me and brightens the journey and lighting every heavy load. No, it's not an easy road. No, it's not an easy road. But Jesus walked beside me and brightens the journey and lightens every heavy load. It's not an easy road. We are traveling to heaven, for many are the toils of the way. It's not an easy road, but our Savior is with us. His presence gives us joy every day. No, it's not an easy road, Papa. No, it's not an easy road. But Jesus was beside me and brightened the journey and lightened every heavy load. No, it's not an easy road. No, it's not an easy road. But Jesus was beside me and brightened the journey and lightened every heavy load.
It's not an easy road. There are trials and trouble, and many are the dangers we meet. But Jesus dies and keeps, so that none can harm us, and smooth the rugged path for our feet. No, it's not an easy road. No, it's not an easy road. But Jesus was beside me and brightened the journey and lightened every load. No, it's not an easy road, sister. No, it's not an easy road, brother. Jesus was beside me and brightened the journey and lightened every load. Then up the full stars and weary from travel, then up the bow down with care. Well, a better day is coming when home in glory we will rest in perfect peace, for dear. No, it's not an easy road, brother. No, it's not an easy road, sister. Blood Jesus walk beside me and brighten the journey and lighten every heavy load. No, it's not an easy road, brother. No, it's not an easy road, sister. One Jesus walk beside me and brighten the journey and lighten every road. And lighten every road. And lighten every road. Thank you, Jesus. Thank you, our Heavenly Father. Thank you for your mercy, Lord. Thank you for you are the one who is leading us in this journey. Thank you for you will not abandon us. You will not leave us, Lord Jesus. You that knows tomorrow, you knows everything, you knows every minute, you knows every second. You knows what will happen in the next seconds, Lord Jesus. You have the plan and the program of this world into your hand. Everything works according to your own divine direction. Papa, we give you all glory, Lord Jesus. Papa, we honor you, Lord Jesus. In this troubled world, in this troubled time, in these difficulties and persecutions and tribulations everywhere, in this time that the children of God are being hated, oh Lord Jesus, you are the one that makes the way to be easy for us. Carry us, Lord Jesus. Lead us, Lord Jesus. Be with us, Lord Jesus. Dirige-nous, Papa. Le temps est difficile, le temps est terrible, Papa. Dans ce temps de tribulation, persécution, difficulté, que le monde ne voit pas, mais tes enfants, s'il n'y a que tes enfants qui voient et qui voient tout ça qui a été changé. Qui voient comment les ténèbres, Satan, Lucifer avec tous ses anges, a été de changer le monde que tu as créé. Papa, guide-nous, Seigneur Jésus, guide-nous, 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 Seigneur Jésus, guide-nous, Papa, si nous
My Lord Jesus, see us through, see us through, see us through. Mighty Jesus, see us through. That is the race we must run, we must run. That is the victory that we won. Hallelujah. Give us power every second. See us through. See us through. See us through. My Lord Jesus, see us through. See us through. See us through. My Lord Jesus, see us through. Hallelujah, see us through. Our Lord Jesus, see us through. In this journey, see us through. Our Lord Jesus, see us through. Papa, that is the race we must run, we must run. That is a victory to be won. Hallelujah, give us power every second. See us through. Mighty God, see us through. My Lord Jesus, see us through. Lord Judah, see us through. Jehovah Nissi, see us through. Papa, see us through. Mighty Jesus, see us through. See us through, see us through. Mighty Jesus, see us through. That is the race we must run, we must run. That is the victory to be won. Hallelujah, that is power, every power in us through. Father, see us through, Lord. Jesus, see us through, Lord Jehovah. Adonai, see us through, my Father. Jehovah, see us through. Lord Jesus, see us through. Guide us, Lord Jehovah El Shaddai. We will continue to pray. We will never be tired, Lord Jehovah. We will continue to pray. We will never be tired, Lord Jehovah. Thank you, Jesus. C'est pour cela que notre titre de notre veillée aujourd'hui dit on continue de prier. On continue de prier. That's why the topic of our prayer, our message today, the topic of our prayer, the topic of our vigil today is continue to pray. Power caused by prayer. La puissance de Dieu, il vient par la prière. Continuons-vous dans la prière. C'est le message qu'il nous a laissé avant de partir. That's the message he leave for us before he go. Continue you in prayers. Tire you not. Give no rest. Give me no rest. Il a dit, ne me donne pas le repos. Continuez-vous dans la prière. Thank you, Jesus. Everybody continue to pray and give. Oh, continue to pray and be not tired. Continue to pray, oh, hallelujah, get tired. Continue to pray and never be. Everybody continue to pray, oh. Everybody continue to pray, oh. Hey, continue to pray. Oh, in this journey, I will never. Everybody continue to pray. Oh, Papa, continue to pray. Oh, I will never. Oh, Mama, continue to pray. Oh, I will never. Oh, Papa, continue to pray. Oh, I will never. Children, continue to pray. Oh, power caused by prayer, I will never. Power caused by prayer, I will never. Power caused by prayer, I will never.
Strength to come by prayer. I will never be Strength to come by prayer. I will never. Everybody continue to pray. Oh. Everybody continue to pray. Oh. MFA to continue to pray. Oh. Continue to pray. Oh. Everywhere continue to pray. Oh. Everywhere you go, continue to pray. Oh. Everywhere you go, continue to pray. Everywhere you go, continue to pray. Oh. Everywhere you go, continue to pray. Oh. Jesus say, continue to pray. Jesus, continue to pray. Our Lord will say, continue to pray. Oh. Our Lord say, continue to pray. Jesus say, continue to pray. Oh. Jesus say, continue to pray. Oh. Jesus say, continue to pray. Oh. I will never be tired. We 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 will never be tired. Amen. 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 La puissance de vaincre vient par la prière. Alléluia. La puissance, il n'y a pas toute chose dans l'affaire des chrétiennes. Si tout il a demeuré sur la prière. Tu ne peux pas vivre dans la sainteté sans la prière. Alléluia. Tu ne peux pas retenir la parole de Dieu dans ta tête sans la prière. Impossible. Alléluia. Everything that is in the Bible is anchored in prayer. You cannot walk in holiness without prayer. You cannot overcome this world without prayer. Tu ne peux pas vaincre ce monde sans prière. La Bible nous a fait comprendre que notre Seigneur, il a commencé par prière, il a terminé par prière. C'est pour cela qu'il nous a laissé aussi la prière. Hallelujah. The Bible says our Lord Jesus Christ started by prayer and he ended it in prayer. And he left for us, he leave us that power of prayer for we also to click into it. Hallelujah. May God help us in the name of Jesus Christ. So that's why we must continue in prayer. We will never get tired until we get to heaven. Hallelujah. C'est pour cela qu'on doit continuer dans la prière jusqu'à on va rentrer dans le ciel. C'est ça qu'il nous a donné, il nous a laissé. Continuez-vous dans la prière. Il a même dit que ne me donne pas le repos. Moi qui vous a donné la puissance de prière, je vous dis, ne me donne pas le repos. Hallelujah. So that's what he said there. Me that gave you people this power of prayer, I said, give me no rest, which means continue to pray. And he said, pray you day and night. Hallelujah. Give me no rest. Que Dieu soit glorifié dans le Jésus-Christ. Et que le Seigneur descende, viens prendre contrôle. Dieu est glorifié parce que tu es déjà là, papa. Merci pour toute adoration. Merci pour toute louange. Merci tout ça qu'on a, tu as en train de faire la prière, papa. Merci pour ça que tu vas faire encore avant qu'on finisse cette veillée. Viens glorifier ton nom. Manifeste ta puissance dans notre vie. Seigneur, n'importe quoi que ça soit, je sais que la délivrance là déjà commencé parce que la Bible dit, quand ton nom c'est loué, c'est adoré. Papa, la Bible dit, tu descends. C'est toi-même qui descends. Je sais que tu nous as déjà libérés dans toute situation. Avant qu'on rentre dans la prière, avant qu'on rentre dans le reste de cette veillée, papa, tu as déjà pris contrôle. Et merci pour toute notre bénédiction et la libération que tu as en train de faire. Allez-y avec nous, papa. Qu'à la fin de cette veillée,
Que ton nom soit élevé plus haut dans notre vie. Au nom puissant de Jésus dans vos prières. Amen. Amen. Alléluia. Par la grâce de
Alléluia. Jésus est le rocher de ma vie. Le rocher de ma vie. Alléluia. Alléluia. Oh, Jésus est le rocher de ma vie. Autour de moi. Autour de moi. Autour de moi. Jésus est le rocher de ma vie. Autour de moi. Autour de moi. Il est en bas. Autour de moi. Jésus est le rocher de ma vie. De ma vie. Alléluia. Tu es là au fond de ma vie. Au fond de ma vie. Alléluia. Tu es là au fond de ma vie.
Omega. Oh, Alpha, Omega. Alpha, Omega. Alpha, Omega. Alpha, Omega. Allons dans ta sainte présence. Allons, Allons dans ton Seigneur. Écoutez ta parole qui nous libère. Écoutez ta parole qui nous délivre. Écoutez ta parole qui nous guérit. Écoutez ta parole qui nous bénit. Allons dans ta sainte présence. Allons dans ton Seigneur. Écoutez ta parole qui nous libère. Écoutez ta parole qui nous bénit. Écoutez ta parole qui nous bénit. Écoutez ta parole qui nous bénit. T'as établi ta parole. T'as établi tes églises. T'as établi ta parole. T'as établi tes églises. Pour nous guérir, pour nous bénir, pour nous délivrer, pour nous bénir. Écoutez ta parole qui nous bénit. Écoutez ta parole qui nous bénit. Oh, c'est ta parole. Oh, c'est ta parole. Oh, c'est ta parole. Oh, c'est ta parole. Oh, ta parole. Ta parole.
reconnais que tu peux tout, papa. Et il y a des hommes, tu peux tout, papa. Louez-le dans son sanctuaire. Louez Dieu dans l'étendue. Où éclate sa puissance. Louez Dieu dans sa sang. Louez-le dans son sanctuaire. Louez-le dans l'étendue. Où éclate sa puissance.
Adonai,
Merci notre Père. Il est bon pour tous qui les connaissent et pour tous qui font son œuvre. Alléluia. Merci Seigneur, merci notre Père. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Il est bon, toujours il est bon. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Thank you. Donne-nous, on va donner can't think. Thank you, Jesus. We are going to our hymn. We are going to take hymn numéro 10. Amis fidèles. Attend. What a friend we have in Christ, in Jesus. Hallelujah. Number 20. Numéro 10, numéro 20. Un, deux, trois. What a friend we have in Jesus. Oh, our sins and grace to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what is without oh, one needless we bear. Oh, because you do not carry everything to God in prayer. With trial and temptation, hallelujah, in their trouble anywhere. We should ever be sovereign. Take it to the Lord in prayer. Come, we find a friend to care. Hallelujah, hope with all our sorrows. Yeah, hallelujah. Jesus knows that every weakness. Take it to the Lord in prayer. And we can have it for the winter is of care. Prayer shall save us in our refuge. Take it to the Lord in prayer. To the friend inside me. Take it to the Lord in prayer. His we find us all as quelle amie fidèle étant, quelle amie fidèle. Savons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous apprendre. Avec un sur lui. Si nous sommes de frères sincères, alléluia, Jésus en sainteté, à la sainteté, écoute à nos oreilles. Nous mettons les baptêmes. Quelle amie fidèle attend, quelle amie fidèle. Savons en Jésus-Christ, bientôt il veut nous entendre. Pour être
ciel avec lui. Sauve, Vont dans l'étroite voie. Alléluia, Sans secours. et tout son secours, bien que nous serons la joie. Vivons numéro 1 encore. What a friend we have it. What a friend we have. D'abord en Jésus-Christ. In Jesus Christ, what a privilege to carry everything to God in prayer. Go, oh, what a peace we have. Hallelujah, oh, what a deception. Oh, because we do not share it. Everything to Lord in prayer. Numéro 2. I am thankful. Have we? Hallelujah. We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find the faithful faithful? No, we always have to. Hallelujah. Jesus knows how to greatness. Take it to the Lord in prayer. Numéro 1 encore. What a friend we have in Jesus. What a friend we have. All our sins carry. What a privilege to carry. Hallelujah. Everything to God in prayer. Oh, what a peaceful world. Oh, what need the faith with ya. Oh, we bien. Oh, Jesus with sorry. Everything to Lord in prayer. What a friend we have. Oh, our sisters. Jésus Christ. Alléluia. Nous sommes sans souci. Alléluia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Quel frère, quel ami fidèle. Quel Dieu que nous on serve. Which type of God? What a wonderful God. What a great God. That bears our sins and carry it away. He said, what kind of temptation and trouble are you and I are going? He said, you are complaining because you never take it to the Lord in prayer. Hallelujah. Il dit quand j'ai des problèmes, quand il y a des temptations, quand il y a des persécutions, quand il y a des tribulations que tu as de passer. Pourquoi tu as de murmurer et souffler? Il dit parce que tu n'as pas présenté ça dans le Seigneur. Dans le Seigneur. Amène tout. Donne-lui tout. Alléluia. Apportez tout à le Seigneur. Laissez ça dans son pied. Il sait ça qu'il doit faire. Tu ne peux pas lui aider. Le problème de l'homme, c'est parce qu'on voulait aider le Seigneur. Maintenant, il nous laisse. Satan maintenant est rentré. Il compliquait toutes les choses. Alléluia. That is the problem of man. Man want to claim that he know all. Then when you begin to claim it, the Lord will leave you with your problem. Then Satan comes in, and that problem becomes complicated. Complication take over it. So we are going to pray. We are going to ask the Lord. On va prier, on va demander notre Seigneur. Tout en doigt que Dieu a déjà fait les reins. Au lieu de laisser mon problème que tu prends. Et moi, j'ai en train de faire comme que je connais, en train d'utiliser ma tête. Et ça fait maintenant que le problème a compliqué. Seigneur, pitié de moi. Papa, pitié de moi, Seigneur. Il y a des problèmes qui sont bien aimés, il y a des problèmes qui sont notre promotion. Alléluia. There are problems that are our promotion.
But when you begin to rack your sense and rack your brain and begin to create your brain into it, the Lord will leave you. Then Satan will come in. Satan will begin to give you solution. Alléluia. Il y a des problèmes qui sont notre promotion. Mais quand on commence à utiliser notre tête et utiliser tout pour chercher la solution de ces problèmes, Seigneur, il va te laisser. Satan, maintenant, il va rentrer dans ces problèmes. Il va commencer à te donner la solution. Et maintenant, problème augmente. Tu peux même trouver la solution à cause de la solution satanique. Mais tu sais que tout ça que Satan donne, à la fin de ces choses, c'est grave. Alléluia. That is the situation. You might even get solution through that satanic advice or counsel. Man, you need to know, if you're a child of God, you know that anything Satan gives, at the end of it is disaster. Hallelujah. He said, because you never carry it unto the Lord, that is why you are murmuring, you are complaining. You carry it unto him, and he never get tired. Il dit, c'est parce que tu n'as pas encore amené ces problèmes à moi. C'est pour cela que tu es en train de mimir, tu es en train de se plaindre. Amène ça, moi, et laisse ça dans ma main. Tu veux arranger ces problèmes. Et levez-nous la voix à prier. La plupart de nous, on a fait plein de choses, on a pris la décision que Dieu n'est pas de donner, mais à la fin, quand ça revient maintenant mal, on commence à appeler le Seigneur. Alors qu'on a déjà pris la solution dans la main de Lucifer. Maintenant, on commence à appeler le Seigneur, que le Seigneur vient maintenant. Dis le Seigneur, pitié de moi, pardonne-moi. Depuis notre naissance, on a pris beaucoup de conseils qui ne glorifiaient pas Dieu, qui nous a fait de quitter devant le Seigneur dans la présence de Dieu. Que Dieu pitié rentre dans cette affaire. Il est Dieu qui peut tout réarranger et corriger. Alléluia. Il est Dieu qui peut tout. It's God that can take all that is destroyed and rearrange it. He said, he said in the potter, he took the mold, he break the pot and rearrange it. He pick us from nowhere and he make us to become somebody. He watches us and cleans us and purify us. He took Abraham from nowhere and make Abraham to become the father of nations. Alléluia. C'est lui, il a pris Abraham, où que la vie d'Abraham est déjà dans la pourrie, à dire de pourrie, 75 ans, il n'y a rien de présenté dans sa vie, sauf la maison de son père. C'est notre maison, c'est notre maison. C'est la maison de ma maman, c'est la maison de mon papa. 75 ans, il est toujours dans la maison de son papa et de sa maman. Alléluia. Qui arrive à les gens d'aujourd'hui. That's the life of Abraham. He picked him where he was claiming my father's house, my mother's house. 75 years old. Still claiming my father's house, my mother's house. You have no name for your own self. Wife is there, no child. La femme, il est là-bas, il est dans la austérité. Et le Seigneur a dit, Abraham, sous moi. Sortez là-bas, sortez là-bas. Je vais t'amener où que je vais te faire des revenus, père des nations. Alléluia. Je vais t'amener où que je vais te donner un nom qui n'est pas le nom que ton papa et ton maman t'ont donné. Je vais changer ton nom. Seulement sous moi. Ça, c'est Dieu que nous en savons. Dieu qui prend quelqu'un rejeté, quelqu'un qui pense que c'est fini pour sa vie, il va te prendre, il va te laver, il va te purifier, il va te donner niveau nom. Quand les gens vont attendre ça, il va dire comment ça a été passé, comment. Alléluia. C'est Dieu que nous en savons. Il dit, parce que tu ne m'as pas donné rien de ta vie. C'est pour cela que c'est compliqué comme ça. C'est pour cela que tu te plaît, donne-moi ça. Alléluia. Seigneur, pitié de nous. Tout en doit qu'on n'ait pas tout donné. On n'est pas tout donné. C'est ça qui est compliqué dans la vie des gens. Il va dire qu'ils sont des enfants de Dieu, mais ils n'ont pas tout donné. Hallelujah. That's the problem with the people. They will say they are a child of God, but they did not give you all. We need to sing a song that says, I surrender all. C'est nous tous en cantique aussi. Alors que c'est faux dans la bouche des autres.
Sometimes it's a lie in the mouth of others. I surrender small. I surrender small. Ça, alléluia. C'est ça que ça veut dire. Alléluia. Il n'est pas tout donné. Un peu. Alléluia. Et le Seigneur ne veut pas rentrer quand tu lui donnes un peu. Non. Il veut tout. Il veut prendre tout. Alléluia. C'est jusqu'à le temps que tu vas lui donner tout qu'il va maintenant rentrer. Alléluia. Et donne aide au nom de Jésus-Christ. C'est la confession des autres. Vous ne savez pas. Quand toute l'église là qui sont encore dans le Jézabel, quand ils sont en train de chanter ça, non, c'est I surrender small. C'est ça qu'ils sont en train de chanter là-bas. Spirituellement, c'est ça qu'ils sont en train de chanter. Alléluia. Parce qu'avec l'apparence, tu sais que non, vous n'êtes pas tout donné. Donc, restez-vous d'abord avec votre Satan. Parce qu'il est jaloux. Il ne prend pas un peu, il prend tout. Alléluia. Que Dieu aide dans Jésus-Christ. Because it's a jealous God. All this church you see everywhere, all this church will fill with Jezebel food, Jezebel dressing. When they are singing that song, it's a lie. When you are seeing them in the realm of the spirit, what they are saying is, I surrender small. I surrender small. So, and Jesus is a jealous God. He never takes small. When he wants to take you, he takes all. Because he's jealous. When you are giving him, you don't give him small, you give him all. Then that will now permit him to enter and take over you all also. Hallelujah. May God deliver us in the name of Jesus Christ. May God forgive us wherever we have given him small. We are not giving him all. May God have mercy upon us. Que Dieu nous pitié et pardonne. Tout endroit qu'on a entendu donner un peu et on n'est pas tout donné. Que Dieu pitié et rentre dans notre vie. Prends tout au nom de Jésus-Christ. Que Dieu prenne tout au nom de Jésus-Christ. Que ton nom soit glorifié. Qu'il fait nos affaires comme il veut. Alléluia. Fais-moi comme tu veux. Alléluia. May God take us and do us how he wants. In Jesus' mighty name. Amen. Alléluia. Amen. Que Dieu soit glorifié. C'est le temps de prendre notre